19 Ocak 2016 nanoteknolojik kaplamanın uygulama aşamalarını göstermek için bu video hazırlanmıştır. Öncelikle camlar içeriden silinir ve çerçeve içeriden silinir. İkinci aşamasında pencere ile çerçeve arasına çift taraflı bant çekilir. İzinin değdiği bantın üstten yapıştırılır, sonra alt kısım gerdirilerek aşağı doğru inilir. Bunu defalarca söküp takabilirsiniz. Banda bir şey olmaz. Buruşuk olması önemli değil, çünkü ısıyla o buruşukluk giderilecektir. Evet, en üst aşamayı üst tarafı da en son üzerine katlayarak yapıyoruz. Daha sonra malzeme ile bant arasındaki hava boşlukları keçeyle alınır. Evet, şimdi de kesim aşaması. Malzemeyi kendimize dik tutuyoruz. Maket bıçağına ya da neşteri yatay tutmak suretiyle fazlalıkları alıyoruz. Maket bıçağı çerçeveye yapar. Kenarda küçük parçacıklar kalırsa önemli değil. Isıtırken onlar kenarı buruşturacağı için yok olup gidecektir. Bir de üzerine zaten görünmez bant geçilecek. Malzeme elle yerleştirildi. Gerginliğini sağlamak için, evet, şu anda diğer camdaki yapılmayan cam yan taraf. Birazdan ısıyla malzemeyi gerdireceğiz. Evet. Isı tabancası kullanıyoruz. Bu şekilde. Evet, yaklaşık bir karış mesafede tutuyoruz. Asla malzemeyi değirmiyoruz. Isı tabancasını yere düşürmüyoruz. Elimiz yandı mı hemen bırakıyoruz. İki kaderi de elimi değiriyorum. Malzeme sıcak ama cam bastırdım buz gibi. Son aşaması görünmez bandı çekiyoruz. Sıraya. Ki cam su tutmuş. Hatta Emre bana da ver, ben bu tarafa göstereyim. Hele şu camın hali içler acısı, komple nem. Şimdi bir örnek olarak biz yaptıydık. Evet, örnek yaptığımız camda
Hiç nem yok. Nem tutmuyor. Evet hocam, şimdi o camı, malzemeyi yırt bakalım hocam. Yırt ama. Yırt ya. Yırtayım mı? Oradan değil. Oradan değil. Oradan yırt. Oradan yırt. Onu başaracaksın yani. Öyle yok. Ellerinle. Allah'ın verdiği ellerle yırt. İşte imkansız değil mi? Cama dayanıyor. Ancak kenarlarına parmak konursa, hocam kenar parmak sok mesela. Tam buradaki batırıyorlar. Orası da çok zor. Bak ne kadar zorluyor. Evet. Böyle büyük bir zorlamayla ancak malzemeyi yapabiliyorsunuz. Evet. Bu test oldu. Evet. Görüldüğü gibi bandı herhangi bir leke bırakmadan Gördüğünüz gibi sökebiliyoruz. hocam bayılık ötek bundan. Bana bayılık.